Nèka marèna nèka, sèra sè dhâddhiyâ presiden panèka, dhâri calon sè tello' ghâruwa, sèra sè dhâddhi presiden, etrahnya jelas ke atas itu. Anapa, para rabu? Karena mon ta' andi' faktor keturunan, malarat, sè kowatta, bâddhâna. Dhâddhi mon andi' gen, andi' keturunan, la marè ètapaè bân bângaseppona. Onèng kalajângan, empèyan? Onèng. Ghâruwa empèyan dâlâ bâk-tabâkbâk sè nyarè angèn, sè terro maongghâ'â. San la ongghâ lajângnga bâ ghunjân-onjhânan, dâ' iyâ kana. Sè bâbâ adhângnga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Wabil khusus sahibi hadhil hajah, Al Ustadz Abdul Karim, beserta sadhâjâ keluarga besarèpon, Tegal mon ghun son robbhu. Sè pentèng orèngnga ta' robbhu. Sè molja para pejabat pemerintah, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan. Alhamdulillah, Bapak Camat hadir. Ghulâ nemmonè Pak Camat ghântheng mangkèn nèka. Alhamdulillah. Ter-terrosa ghântheng luar dâlem. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di TPQ Hidayatus Sibyan. Jhughânan sè bâdhân kaulâ hormatè, sadhâjâ majlis, kelompok majlis sholawat sonar, èngghi. Sholawat nariyah sè dhâri dhâlem pondhuk, oh, ka'dinto jhughân. Sadhâjâ hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Jhân ghulâ malem arè mangkèn cè' bhungana, karna ternyata sè hadir bânnè ghun orèng malolo bân wâ'-buwâ'ânna. Terrong kalowar. La haula wala quwwata illa billah. Nèka marèna nèka, masyaallah, san la bâna rebbhu' nèka biyasa. Ètaco' cerapat-cerapat nèka. Tapè nèka para rabu dân ghulâ matora ka panjhennengngan, wâ'-buwâ'ân sè adir-glindir nè, atèng-ghârètèng nèka, nèka ampon bânnè wâ'-buwâ'ân biyasa. Ampon wâ'-buwâ'ân sè nalpè' kamolodhân. "Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif syarifun." Setiap sesuatu yang nempel aghumantong dâ' ka bhârâng sè molja, napa'a bhâi sè molja, panoro' molja. Napa polè para rabu, ghulâ manjhengnga. Èngghi. Bânnè kèng dâ' remma ghulâ katondhu. Paya nèng katondhu, wah ghellâ' ghi' tapo' ojhân terros dhâr-jendhâr. Pon. Napa polè para rabu bâdâ dhâbu, "Al khairu kulluhu fit ta'alluqi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Seluruh kebaikan itu bagus ka'dinto para rabu, pokokna sè anyama kabhâghusân. Nilainya nèka jhân tèngghi, jhân tèngghi, jhân tèngghi, sejauh mana kedekatan ètalpè'aghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sajân nempel ka Kanjeng Nabi, sajân ètojjhuwaghi ka Kanjeng Nabi, kabhâghusân panèka sajân dherres. Dhâri ka'dinto, dân ghulâ la noraèn, orèng-orèng sossa ka'dinto rata-rata para rabu mon terro salamedhâ, ka'dinto kodhu lèbât dhâri Ghustè Kanjeng Nabi. Ghulâ andi' riwayat bi' ghulâ bukka' kanto. Anapa ghulâ para rabu ghi' bhuru nemmo? Yâ nyaman la katondhu. Yâ, tèmbhâng ta' tao. Èbâca bân ghulâ ghi. An Abi Abdillah As-Sadiq alaihissalam, "Lamma taraha ikhwatu Yusufa fil jub." Nalèkana tarètan-tarètanna Nabbhi Yusuf panèka ngontallaghi Nabbhi Yusuf ka somor karowa, èngghi. Atahu Jibril alaihissalam. Malaèkat Jibril ghini pas rabu ka Nabbhi Yusuf. Iyâ, ma' sèdhâ jâ èrabuwi Malaèkat Jibril. Mon ghulâ bân sampèyan, bucco' nè. Mon pas èontallaghi ka somor, bucco'. Terus kemudian, fadakhala alaihi. Maso' ka somor panèka sampè' adhâbu. Faqal, "Ya ghulam, ma tasna'u hahuna?" He, na'-kana' ngodâ, sanèka. Yusuf, apa sè èkalako bâ'na neng dinna'? Amaèn apa, kèng? Faqal, "Inna ikhwati alqauni fil jub." Tan-tarètan dân ghulâ ka'dinto macabbur dân ghulâ maso' ka ka'dinto. Faqala, "Fatuhibbu an takhruja minhu?" Embiyan terro kalowar dhâri ka'dinto. Napa kèng cè' pernana ka'dinto? "Dzaka ilallahi azza wa jalla, in sya'a akhrajani." Tauhidda Nabbhi Yusuf pas kalowar. "Kaulâ ta' bisa berkeinginan napa-napa. Kaulâ pasra ka Allah. Mon Allah pajhât la ngasokanè kaulâ kalowar, kaulâ pastè kalowar dhâri ka'dinto." Nèka tauhid orèng nabbhi kan nèka ghi. Nèka padahal ghi' bânnè nabbhi, lho. Calon. Kan calon masih. Belum masih, belum nabbhi. Calon. Calon nabbhi. Kèng rajâ ujianna la, Kal. Dhâddhi mon orèng terro dhâddhi orèng paraddhu ka Allah, pajhât ta' bu-ambu dhâri ujian. Dhâddhi embiyan mon terro ta' nemmowa ujian, yâ dhâddhi rebbhâ bhâi. Faqala lahu, Jibril pas adhâbu dâ' ka Nabbhi Yusuf, "Innallaha ta'ala yaqulu lak." Allah ngèrèm salam pongghun ka sampèyan, adhâbu nga' nèka, "Ud'uni bihadzad du'a hatta ukhrijaka minal jub." Mara, Yusuf, bâ'na jârèya adu'a ngangghuy du'a rèya. Mon terro kalowar dâri somor rèya. Nèka du'ana. Pas pèrengngaghi ghi, faqala lahu, "Wa mad du'a?" Nabbhi Yusuf adhâbu, "Du'a ponapa ka'dinto?" Faqal, adhâbu Malaèkat Jibril, "Qul, Allahumma," marèna èbingkèng ka'dinto pastè bâdâ nyabbhur, "Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu, la ilaha illa antal mannan, badi'us samawati wal ardi, dzul jalali wal ikram." Nèka paham, "An tusalliya." Nah, tarèng pagghun buru ka Nabbhi Muhammad. "An tusalliya ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa an taj'ala li mimma ana fihi farajan wa makhrajan." Coba. Tet. Ma' cengngeng berarti ta' ngartè rajâ. Kaloppaè. Kaloppaè, mohon maaf, Pak Camat, sanggup pondhughân. Dhâddhi ka'dinto intina sanèka, nah, molaè ta' wet-ruwet. Polana ghulâ ngalèya. Bhunten sanèka. Nyebbhut amolja'aghi Allah, pa kemudian as'aluka, nyo'on, parèngè shalawat dâ' ka Nabbhi Muhammad bân kalowarghâna Nabbhi Muhammad, bân abdhina anyo'ona berri' jhâlân kalowar dâri masalah abdhina sè samangkèn. Artinya apa? Dhân ghulâ bân panjhennengngan mènabi andi' masalah, sawet-ruwetna, sènga' jhâ' sampè' nyèngghâ dâri Nabbhi Muhammad. Anapa? Karna kaulâ bân ajunan pon ngaghâli bâng-labângnga nojjhu Allah tadâ' laèn angèng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kamilatan tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu wa tanfariju wa husnul wa yustasqal biwajhihil karim wa alihi wa sahbihi lammatin wa kulli ma'lumin la. Nèka kaulâ bân panjhennengngan molaè ghellâ' ka'dinto sè maca shalawat nariyah panèka. Nèka kan ongghuna mon èkèr-pèkkèr, kan ingin penyelesaian masalah. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ingin menyelesaikan masalah kalabân maca shalawat nariyah. Pas bâdâ ngoca' sanèka, "Kurang keren kalau sholawat masih ada permintaan." Jhâ' pas-trapas, ra. Sholawat tertinggi itu bila mana tidak ada permintaan. Hehe, ghulâ bân sampèyan nèka andi' pangaterro, ghulâ bân sampèyan andi' cita-cita, betul? Jhâ' rèng ghulâ bân panjhennengngan ma' ta' ngangghuy Nabi Muhammad, jhâ' abâ kaulâ bân panjhennengngan ngangghuy Nabi Muhammad. Pasèra? Nabi Adam. Allahumma bihaqqi Muhammad, ighfirli. Ya Allah, dengan haknya Nabi Muhammad, sapora'aghi abdhina. Nabi Adam memakainya. Apolè ghulâ bân sampèyan na' poton pa' ta' ngangghuy, ya. Ta' kèng la para' tepèng sora. Bengki kan? Loh, maaf, Pak, maaf, Pak, maaf. Kita itu kan diajarkan sejarah sopajâ ghulâ bân sampèyan ngèrèng. Sajâèpon Kè Kholil As'ar, ngèrèngnga ta' ngarangnga. Ngèrèngnga ta' ngarangnga. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan ittiba, bânnè ghun, bânnè ibtida. Bânnè ibtida, ibtida hamzah ain. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ka'dinto ittiba, bânnè ibtida. Wah, tolè para' kalowar ya, karena ittiba artinya mengikuti sè ampan sè bâdâ ètoro'a, bânnè ibtida, bânnè ngarangnga. Mon ibtida ngangghuy hamzah kan amola'anna. Nèka ibtida. Dhâddhi bânnè ngarangnga, ngèrèngnga. Loh, mon nabi sebelum kita, maaf ya, abah kita, kaulâ bân sampèyan kan satarètanan, Pak, Bu. Kaulâ nèka satarètan sampèyan. Yako ta' yako, kaulâ nè tarètan sampèyan. Kaulâ nè bânnè ketthang. Bânnè teori Darwin kaulâ nèka. Kaulâ manossa, sampèyan manossa. Berarti kaulâ bân sampèyan satarètanan. Mangkana, "An-nasu min jihatit timsal akfa. Abuhum Adam wa ummuhum Hawa. Fa iyyakum fi aslihim syarafun yufakhiruna bihi fattinu wal ma." Manossa rè dârâjhâddhâ dhâ-padâ. Eppa'na padâ Nabbhi Adam, ummina padâ Ibu Hawa. Mon andi' bhuju' sè ghus-bhâghus, jhâ' but-sebbut malolo, jhâ' bu-ambuwâghi malolo. Tako' bhuju'na èbu-ambuwâghi, bhuju'na cermet. Arapa? Kalakowanna polana bânnè kalakowan sè èlakonè bhuju' èkalako pas ghundhus-nodhusi bhuju'. Bâh, saporana kan èngghi. Bhuju' nèka jhâ' malolo ko-ako, Fatihaèn, sadhâkaèn, lalampana tèroèn, abâ' lako kabhâghusân, bhuju' bhunga, mon ghun ko-ako, tapè kalakowanna dus-nodhusi bhuju'. Engko' rèya. Engko' rèya mon dâri bapa' katoronan rèya, mon dâri embu' katoronan rèya, engko' ghi' maso' bânnè, kalakowanna, Bas. Bhender? Tapè insyaallah sampèyan makè ta' èakonè bhuju'na sampèyan, kor sampèyan bhâjheng ngajhi, bhâjheng morok, bhâjheng sadhâka, bhâjheng alako kabhâghusân, bhuju'na bhunga. Ta' lèsep. Fa iyakun fi aslihim syarafun yufakhiruna bihi. Sè sampèyan mon andi' bhuju' bhâi ghun ko-ako malolo. Kènga'è, fattinu wal ma'. Padâ èkaghâbây dâri aèng mannè. Padâ èkaghâbây dâri aèng mannè, padâ èkaghâbây dâri cellot. Adâ' sè èkaghâbây dâri susu Bear Brand. Iyâ. Èdingngaghi. Dhâddhi samè kabbhi nèka cellot. Musleh? Embiyan? Padâ cellot, ta? Musleh? Cellot, embiyan? Padâ cellot, ta? Kaulâ bân embiyan padâ cellot. Wahai para cellot. Lah, sampèyan ma' ngoca', "Kadhi ponapa ka'dissa' bâdâ perkumpulan-perkumpulan?" Monggo, kèng ghâruwa kèng niat nyambung sakeluargaan, bukan untuk dibangga-banggakan. Jelas? Apa èngghi? Ghulâ todus ko-ngakon, pajhât ghulâ jhât bânnè katoronan kèyaè bhender, ma. Sapa sè èako engko' jhâ' ta' kèra bâdâ rèng ngako? Ghulâ ponakan embiyan, ponakan dâri kamma? Ghi dâri Nabbhi Adam. Tèngghâl pon torè. Enga' embiyan mangkèn nèka, Pak, alako kabhâghusân. Bapa' bân ibu sè bâdâ è dâlem kobhur bhunga, ghuru. Ustadz Abdul Karim ghânto. Ka'dinto para rabu, bângaseppona ka attas bhunga. Karna mangkèn sampè' bisa pol-makompol kadhi ka'dinto. Dhâddhi sarana al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Musleh nèka mangkèn apidato nga' nèka, mandhâr ètarèma'a. Eppa' bân embu' ghulâ dâlem kobhur ghuru bhunga, wa' Musleh la apidato polè, ya' la ngèrèm polè ka engko', ya' la ngèrèm polè. Ya masa' pas èkèrèm nè rekening, Ka'? Jhâ' ghulâ makè ngangghuy SMS banking la ta' kèra dâpa'. Jhâ' ghuru ta' andi' rekening embu' ghulâ mangkèn. Bâdâ è kobhurân. Bapa' ghulâ padâ ta' andi' rekening, bâdâ è kobhurân. Bân ghulâ ta' tao tan alamat jhâ' kamma mangkèn. Mon ka astana onèng ghulâ. Kèng mon ghun alamat jhâ' kamma ta' onèng, jhâ' rèng odi'na beliau kan odi' nèng alam barzakh, bânnè odi' nèng kobhur. Hayatin barzakhiyah. Betul? Pokokna betul ghâllu. Kan mon orèng maca talqin neng kobhurân, "Hadza awwalu manzilin min manazilil akhirah." Ini loh, tempat pertama dari tempat akhirat. Arèya sè èkoca' barzah. Dhâddhi barzah ka'dinto ta' èpangghi jhâ' bâdâ è ka'emma. Mon kobhurân jelas ghâruwa sè bâdâ pattokna. Kè mon barzah ta' èpangghi. Èngghi kan? Dhâddhi mangkèn èkèrèm, sret. Tokang pos bâdâ, pon, sret, èkèrèm polè. Bhunga polè. Amin. Loh, apa sampai, Kiai, kalau tidak dikhususkan kepada kedua orang tua, tidak usah dikhususkan? Sampai. Sampai. Intifa'ul walid bi ibadatil maulud. Bahwa orang tua pasti ngala' manfaat dari ibadahna ana'. Sawa'un wahaba tsawabahu. Sama saja diberikan pahalanya, dikhususkan, amla atau tidak. Dâpa', dâpa'. Dâpa' nganèka sampèyan. Wuh, lesso kèng jâ-kajâ. Dâpa' polè. Alhamdulillah. Ghânjhârânna sampèyan sè sedekah nèka, makè sedekah rop-porop. Kan rop-poropan nèka. Dhâddhi bâdâ sè nyambi napa ollè apel dhâggi'ân. Lebur ghulâ, adi nggrending masa lebur. Allah, kan bârâmpa'an, yu. Binè'an, sènga' rebbhu' terrong dhâggi' jârèya. Sènga' jhâ' nga'-enga' ka apa bân, yu? Pas dhuli pangghâng jârèya, yu. Menu palèng nyaman lambâ' mon neng Tanjung ghulâ ghi' atana dhibi', terrong. Èngghi tono, pas nyang-kennyang dhi terrong. Ngantok pas ngèdhâ. La ta' maso' sakalè apalan bânnya' ghâllu dhi terrong. Yâ ngakan masa' jhâ' Kentucky, jhâ' dâ' Kentucky mon lambâ'. Sè bâdâ ko' ajâm, ghun. Mon Kentucky adâ' lambâ', Pak, ko' ajâm. Anyama Kentucky. Yâ, apa bhidhâna? Tao. Kan mangkana emban bâ ngoca', "Apa jârèya, Cong?" "Kentucky bhâi, ko' bhâi kakan bân embana." Ma' ko' ajâm, rè. Allah. Lanjut. Dhâddhi mangkèn nèka para rabu ghulâ bân sampèyan nèka kèng niat menyelesaikan masalah lah. Dhâddhi, Asy-Syaikh Abu Bakar Al-Adni pajhât la adhâbu, "Mon bâ'-abâ'na entar ka majelis sholawat, maèlang masalah." Dhâddhi, ta' kèra tamba masalah, sampèyan. Èlang masalah nèka marèna. Nèka marèna molè, insyaallah, polemik-polemik hidup selesai. Amin. Buh, bârâmpa orèng. Ghâjâ' mandina orèng mangkèn nèka. Molaè ghellâ' sampèyan adu'a, du'a, "Amin." Du'a, du'a, "Amin." Ghâruwa palèng mandi. Bâ' ongghuwân, Mi. Bâ' jârèya. Hadis sahih. "La yajtami'u qaumun muslimun yad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa istajaballahu du'a'ahum." Nèka hadis sahih ala syarti Muslim. Ta' kompol sèttong kaom padâ Islam, ma. Sabâgiyân pas adu'a, sabâgiyân pas ngoca' amin. Wajib nèka ètarèma bân Allah du'ana. Oh, malarat nemmo ngarè, ghi. Ayo du'aaghi bi' ghulâ. Sampèyan ngoca' amin, ghi. Sè hadir dhâr sèhadhâ. Sehat langsung. Sè songkan-songkan dhâr bârâssa. Mandhâr lanjhâng omor. Sè hadir dhâr lancar rejekkèna. Sè hadir sadhâjâ dhâr ta' èpèlèya. Soghi. Oh. Jhân ranyèng. Dhâr soghiyâ. Tekka cita-citana. Ghulâ matora polè. Sadhâjâ sè hadir to-potona dhâr dhâddhi rèng molja. Parèddhu ka Allah, cinta ka Rasulullah, tercapai cita-citanya, sehat bhâdhânna, sehat rohanina, bân malar moghâ dhâr abhâktèya ka ghuruna, abhâktè ka rèng seppona. Sadhâjâ sè hadir, Dâ' emma', Nom. Bâdâ, bâi. Cora' bâdâ kasus, cora'. Apa kèng binèna èlang? Ambu jhâ' kopaè kana'. Sadhâjâ sè hadir, malar moghâ husnul khatimah. Sadhâjâ sè hadir, mènabi ghu'-lagghu' sobhungnga omor dâri jempotta bân Ghustè Kanjeng Rasul. Sadhâjâ sè hadir, malar moghâ ta' sèdhâ kacuali bâdâ jaminan salamet dâri sèksa kobhur. Sadhâjâ sè hadir, otangnga dârpona. Bânnya' otangnga dârpona. Bânnya' rajâ, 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 rajâ. Cicilan lunas. Oh, bânnya'. Bânnya', bânnya'. Rata-rata. Sip, sip, sip. Kaulâ matora polè, sadhâjâ sè hadir. Jhâ' andi' amin, ghi' ta' ètemmo. Sadhâjâ sè hadir. Mellu ra kèna. Tang otangnga dâr ta' sampè'a toron ka na' potona. Sabellum sèdhâna lonas. Wala marè la apa polè, la kan. Dâr tekka' hajhât. Andi' duwâ mandhi. Wis. Dâr macam. Amin. Wah, kèyaè dâr sehat kana'. Mèlok iyâ kok, iyâ. Nèka lebur nèng, mon pas bâdâ pangajiân nga' nèka. Buh, sè makompol orèng nga' nèka malarat. Nah, kaulâ matora ka panjhennengngan, sadhâjâ sè hadir nèka mangkèn ampon andi' sir. Andi' rahasia sè ètètèp bân Allah lem atèna. Dhâggi' nèka panjhennengngan mon pas sampè' ètarèma, sir nèka toron ka na' potona. Dhâggi' mon la toron ka na' potona, empèyan ta' èsa-ghârsa ghu'-lagghu' bhâkal tèngghi dârâjhât na' potona. Kaulâ bherri'na conto. Pa' Camat nèka sè pas dhâddhi camat mangkèn. Bânnè kèng polana sakola neng STPDN. Kèng nèka kaulâ yakin bapa'an otabâ embana lambâ' andi' sir sampè' dhâddhi camat mangkèn. Ndak bisa, nè. Ndak bisa. Empèyan, wuh, sè ngonyong-ngonyong dhâddhi nga' rèya. Aduh, ma' dâ' emma'. Musleh sè pas pidato, rè kèng bânnè ollèna Musleh. Mon ta' kèng ollè barokana ghuru, ta' ollè barokana bângaseppo, ta' ollè tapana bângaseppo. Ta' bisa, Pa'. Ka emma'. Jhâ' Musleh budhu. Budhu Musleh. Dibandingkan ca-kanca sekelas laèn, budhu Musleh. Ma' pidato, ma' èonjhâng. Ya, oh, mawat-marwat sampèyan. Coba, sapopona Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ asmana Ibnu Abbas. Pernah ngèdhing? Ghâruwa asma aslina Abdullah. Pottrana Abbas, dhâddhi èkoca' Abdullah ibni Abbas. Dhâlè ta' jhâng-lanjhâng Ibnu Abbas. Sapopo. Nèka adhâbu sapanèka. Tarè. Nèng ayat ghi, "Wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil Madinah." "Wa kana tahtahu kanzul lahuma, wa kana abuhuma shaliha." Nabi Khidir adhâbu dâ' ka Nabi Musa, "Musa, sampèyan neggur ka kaulâ, anapa kaulâ ma' sampè' abângon tembok? Sampèyan ta' tarèma polana rèng dhisa ka'anto tadâ' pa-nyapa kaulâ bân sampèyan. Pas kaulâ nèng-onèng, pas abângon tembok. Nèka abângon tembok kèng kaulâ èpakon Allah, èpakon ngormat duwâ' ana' yatim nèng kottha panèka. Nyamana Sarim bân Asram nèng dâlem tafsir. Anapa sabâb? È bâbâna tembok panèka kanzul lahuma, bâdâ arta sempennan sè ghu'-lagghu' bisa èangghuy bilâ ampon dibâsa. Anapa nèka ma' pas soro hormat, ma' èmolja'aghi sareng Allah, padahal ghi' nè'-kènè'. "Wa kana abuhuma shaliha." Eppa'na polana bhâghus. Dhâbuna Ibnu Abbas, "Bânnè ana'na sè bhâghus, bapa' sè bhâghus." Dhâddhi, essirra bapa' sampè' nyapcap ka na' poto. Kamoljâna bapa' sampè' nyapcap ka na' poto. Dhâddhi na' poto panèka èmoljâ'aghin, èarghâi orèng. Ustadz Abdul Karim nèka sampè' mangkèn. Èarghâi orèng, nèka mon ta' andi' bângaseppo sè paraddhu ka Allah ta' bisa. Mayu mon molè mon pas ngèng-cengngèng dâ' iyâ kan. Maju ra la para' sobbhu. Sampèyan pangoca' Ustadz Abdul Karim nèka mon eppa'na bhunten, mon abana bhunten, mon embana bhunten. Kènga'è, nèka ternyata abuhuma shaliha, sè bhâghus bânnè bapa'na langsung, bhuju' nomer pètto'. Bhuju' nomer pètto'. Wah, nyama apa mon bhuju' nomer pètto'? Ghulâ andi' ana'. Tong. Ana' ghulâ andi' ana', berarti kompoy. Duwâ'. Kompoy ghulâ andi' ana', nyamana pèyo'. Pèyo' ghulâ andi' ana', kerepek. Lèma' rèya. Kerepek ghulâ andi' ana', gerubak. Bâ' ongghuwân jhâ' kaghâjâ'. Gerubak ghulâ andi' ana', ta' tao kok sè apa, sapa apa nyaman, jâ. Apa tebbhughân apa ta' tao, jâ. Dhâddhi berarti bhuju'en panèka bâdâ sè paraddhu ka Allah. Mangkana istilah nèka Maimun Zubair, èpadâpa' sareng Gus Yahya, ketua PBNU mangkèn, bahwa ghuru-ghuru ngajhi ka'dinto, ghuru-ghuru ngajhi, ustad, ghuru wâjâ'èpon kèng andi' nutfah nubuwah. Saya ulang, nutfah nubuwah, mani. Jadi, andi' gen kenabian dâri attas ghâruwa. Kèng la ta' tao jâ' dâri dimma. Kèng pagghun bâdâ ghuru mon èteliti, pagghun bhuju'na asambhung. Asambhung. Bhâghus dâri toron bâbinè' maupun dâri toron lalakè'. Bhender. Mon ta' andi' nutfah nubuwah, ta' kèra dhâddhi tokoh masyarakat. Nèka dhâbuna Kè Maimun Zubair. Bisa nga' nèka, Pak Camat panèka? Nèka bângaseppon ka attas, coba teliti. Nèka lambâ'-lambâ' nèka pagghun bâ' andi' kaitan bân trah karaja'an ka'emma sanèka. Iyâ kan pas dhâddhi pejabat, tè. Coba sampèyan teliti, ghuru Jokowi, rèng la para' ambu, ra. Jokowi teliti, ghuru, ternyata trahnya nyambhung ka nèka, nyambhung ka nèka. Nèka marèna nèka, sèra sè dhâddhiyâ presiden panèka, dâri calon sè tello' ghuru, sèra sè dhâddhi presiden, trahnya jelas ka atas itu. Anapa para rabu? Karena mon ta' andi' faktor keturunan, malarat, sè kowatta, bâddhâna. Dhâddhi mon andi' gen, andi' keturunan, la marè ètapaè bân bângaseppona. Torè Bupati Bondowoso, molaè ghi' Kè Amin, Kè Salwa, ghuru kan nèka. Oh, sèra ka attassa. Ta' lè sanèka, ampon. Ampon, ta' osa jhâu-jhâu maka kamma. Ta' osa jhâu-jhâu. Dâri ka'dinto mungkin kaulâ bân sampèyan bâ' kadhi ponapa? Napa Kè Musleh sampèyan ma' nerrangngaghi nèka? Sampèyan malè atapa. Na' potona malè dhâddhi orèng, lo, tapa mangkèn la ta' padâ bân tapa lambâ' ènterra ka ghuwâ. Mè' korbung rengngè' sampèyan. Mon ta' ngèngè' olar. Bârâ, wah. Wah, matè, wah. Duh, apa tapa ampon? Tapa jelas bhâi mangkèn bilâ bâdâ majelis sholawat, hadir. Dhâggi'ân sampèyan bâdâ pangajiân, hadir. Bâdâ koloman nèka, majelis-majelis nèka, hadir. Sampèyan acabis ka Mimbaa, ka Tanjung, ka Sokoraja, pas ka kèyaè-kèyaè kènto. Nèka niyat tapa. Embu' ghulâ mon bâdâ kèyaè, lambâ', kèyaè, nyaè, kodhuk-kodhuk. Acabis malolo. Sampè' èdhâbuwi cèpon sareng Nyai Berberingin lambâ', "Embiyan, Bu Ji, ma' la ka kanto malolo napa sè katerro?" "Bhunten, Nyai, abdhina terro na' poto dhâddhiyâ orèng sè paraddhu ka Allah, èko." Èngghi, sadhâka embiyan niyat atapa. Dhâddhi mon bâdâ napa embiyan berbagi, makè ghun tempe. Tempe ghuru mon ka embiyan ghun, kèng mon ka orèng arghâ. Bhender? Tahu nè mon ka sampèyan ghun, tapè mon ka orèng arghâ. Bâgi, nèka pola mè' sampèyan ta' andi' tempe, nèka sampèyan pola mè' ta' andi' tahu. Berbagi, nèka pola dhâddhi bhârâng sè paraddhu ka Allah. Napa polè jhât bâdâ dhâbu nè, "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a, fa illam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafidhuhu aliman." Jhâ' ngapallaghi, jhâ' abit ko', sè ngapallaghi. Mbiyan nangang, ma' hafal, tenang, ko' abit sè ngapallaghi nè. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman," sapa orèng sè terro andi' ana' alim, terro? Sip. Sènga' jhâ' ghun terro malolo. "Fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha," arghâin. Orèng lem-alem arghâin, rabindhâr arghâin, ghuru ngajhi arghâin. Kèng jhâ' ngarghâi malolo. Oh, la ongghu. "Fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum," molja'aghi, "wa yu'azzimahum," agungaghin. Kèng bânnè agungaghi malolo. Bânnè. "Wa yu'tiyahum syai'a." Berri' cuan. Cuan, cuan, cuan. Cuan, cuan. Bânnè tuan-tuan, cuan-cuan. Visi, misi, pisi. Cuan. Mon ta' andi' pèssè nyambi bherrâs. Èssè'è tellor. Tellor mellè, tellor ajâm. Bânnè tellor rowa. Mon tellor rowa la kèyaè andi' kèya. Ustaz Abdul Karim andi'. Mellèaghin sakilo. Tellor teng-teng ka Ustaz Karim. Ka'dinto, Ustaz. Sakadârâ. Ustaz Karim pagghun, "Wah, ampon, ampon." Jhâ' kopa'è, rasa la ta' èberri' ghi' kopa'è. Ampon, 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 ampon. Èngghi, ampon, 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 ampon. Jhâ' sambi molè-polè, iyâ, lo, ah. Hah? Anona rowa, tèngghu gerrakanna rowa. Ampon, ampon, ampon. Sèra pon sadhâbu. Sè', sè', sè'. Sala sèttong Gus Lora di Lirboyo. Pottrana Kè Kafabihi ngara. Adhâbu sanèka. Gus sèra pon kaloppaè. Adhâbu sanèka. Empèyan yâ pon mon andi' roma mapan. Nèka mon terro ta' èhisab bânnya'-bânnya' ghâllu, pagghun dhâbu sanèka, "Rumah ini saya khususkan untuk menghormati ilmu dan orang yang punya ilmu." Saya ulang, empèyan andi' roma mapan, andi' mobil mapan, "Ini mobil saya untuk menghormat ilmu dan orang yang punya ilmu." Dhâddhi empèyan ghu'-lagghu' bâdâ pas patabâr ka kèyaè. Majât ngempreng jârèya kana. Pabungkolan sakonè'. Oh, halo, halo. Jhâ' bâ-obâ malolo. Aroko' bhâi. Dhâddhi empèyan adhâbu sanèka, mon bâdâ kèyaè, "Kèyaè, ajunan mènabi mèyosa ngangghuy nèna abdhina, ngèrèng." Sanèka. Mon ta' endâ' ghi? Tuh, mon ta' endâ'. Pas èosonga bâriyâ. Dina. Kèyaè, ajunan mènabi kalerressan alèngghi ka Bondowoso, ka'dinto bâdâ tempat istirahat. Pokok sanèka, la patabâr. Niyat ngormat èlmo, bân niyat ngormat orèng andi'. Nah, sip. Nèka jâèpon, sajân barokah, bân nomer duwâ', ta' patè rajâ hisabba. Bânnè hisab roko', tè. Parèksa'an rowa ta' patè rajâ jâ' ghu'-lagghu'. Dhâddhi sampèyan aghâbây roma la pamapan la. Kèng niyat ngormat èlmo bân orèng andi' èlmo. Mangkana rata-rata è kèyaè dhâng-kadhâng abâdhi Tempat khusus patamoyan nèko. Tapè è dâlem nèka tempat sarèn kèng lek. Dhâddhi, pola mè' bâdâ Habib alèngghiyâ, Kiai alèngghiyâ, arèn-sarèn ampon pamaso' ya torèn. Pastè, ghulâ andi' roma. Jadi pakon, jhât. Dhâddhi sèra bhâi penceramah sè entara ka Madhurâ, pas akèlem è compo', ya torèn. Ampon ghenna', ampon kamar mandi, ampon anu, ampon la so'-maso'. Tidak pernah saya kunci 24 jam. Bhunten ongghu, Kè. Apa entar mbiyan, wah, bukka', wah, tèdung, wah. Lah, jârèya, jhâ' rèng. Jhâ' rèng padâ nèka mbiyan. Ghulâ nèka salah sèttong conto. Ghulâ boleh saya berbagi, boleh? Sanèka. Ghulâ nèka molaè bilân, cè' terrona nèrowa makè sakonè', sakeddhâ'ân nèka. Terro nèro Nabbhi Ibrahim. Nabbhi Ibrahim nèka pottrana jâ-moljâ. Nabbhi-nabbhi sè Bani Isra'il ghuru katoronan Nabbhi Ibrahim ghuru. Ghuru katoronan dâri Ishak. Nabbhi Muhammad katoronan Nabbhi Ibrahim nèka, dâri Nabbhi Ismail. Ma' bisa sampè' katoronan moljâ ongghu. Ternyata kan kunci suksesnya ada tiga. Tong, "Ikhtartu amrallahi ta'ala ala amri ghairi." Saya lebih memilih perintah Allah dibandingkan perintah selain Allah. Mon bâdâ parèntana Allah, kabhuru sè alakowa. Dua, "Wa mahtamamtu bima takaffalallahu li." Saya itu tidak pernah susah mon urusan rejekkè, karena Allah la nangghung. Dhâddhi, nèng dâlem atè kodhu andi' pangghâliyân, ko' ta' sossa mon urusan rejekkè, karena rejekkè la bâdâ sè nangghung. Sèra sè nangghung? Allah. Nomer tello'. Lah, nèka ghulâ sè tèkèr. "Wa ma taghadzaitu wa ma ta'asyaitu illa ma'adh dhaif." Ghulâ nèka ta' toman ngakanan ghu-lagghu bân rè-sorè kacuali bâdâ tamoy. Dhâddhi lebur, lebur ngormat tamoy sampè' compo'na dâlemma nèka èkoca' Baitud Difan, Darud Difan, romana tamoy. Aghâbây prasmanan, ka'dinto para rabu soro dhâ'âr sèra bhâi. Dhâddhi, sala sèttong ghulâ adhâ'âri nè compo' santrè sè bânnya' itu, 1.500 itu, bân moy-tamoy sè ka compo' bi' ghulâ kodhu dhâ'ârin kabbhi, sala sèttongnga ghulâ nèro nèka. Pola ana' ghulâ dhâddhi orèng sè parajju. Èngghi, pola. Dhâddhi empèyan, Bu, halo. Marara. Pompong soro ngabâs. Mari dingngaghi. Empèyan mon bâdâ tamoy, tamoyya ghuru jhâ' ghun angka'èn bhânta. Sip, sip, sip. Jhâ' angka'èn bhânta. Dâri kamma, Pa'? Dâri anu, anu, Pa', dâri kopi ta' kalowar. Tatakramana tuan rumah, napa sè mampu pakalowar. Tatakramana tamoy, napa sè pakalowar, la dhâ'âr jhâ' ghi' nya'-bânnya' bhânta. Paham? Pas ngoca', "Ko' ghun èpakalowar aèng." Apa kèng sèngko' kencing manis? Jhâ' la neng-enneng ngarap. Ngartè? Paham? Tatakramana tuan rumah. Napa sè mampu pakalowar. Andi' tè-tè, andi' kopi-kopi, bâdâ dhâng-ghuring-dhâng-ghuring, bâdâ napa-napa pakalowar. Empèyan nonèng bahwa bâdâ jaminan. Wa idza irtahala, mon dhâggi' tamoyya molè, irtahala bidzunubi ahlil manzil. Dusana tuan rumah ghuru èsambi bâ bân tamoy. Bâ, tamoyya nèka bânnè bâ tamba dusa. Mon tamba dusa, sapa sè namoy, tè? Apa sè bânnya' dusana ghulâ, bâ? Bân arè namoy kon orèng ghulâ. Nèka la tello kalè namoy ghulâ. Marèn ghi' pinda la pa' kalè namoy. Apa dusa malolo ghulâ? Kèng bhunten, ternyata fayulqa fil bahr. Nèka dhâggi' jhâ' pon pas èontallaghi buwâng ka tasè'. Dhâddhi karna èbuwâng ka tasè', dusa sè èsambi tamoy, terros ka dusana tamoyya ghâruwa para rabu, noro' èbuwâng kèya ka tasè'. Dhâddhi padâ dâ' dusana. Amin. Dusana Ustaz Abdul Karim sakeluarga tadâ' marèn. Amin. Èsambi bân moy-tamoyya nèka. Berrâ' marèn, dâri dhusa marèn nèka. Berrâ' nèka. Berrâ' marèn. Kèng marèn langsung èbuwâng ka tasè'. Dhâddhi, dhusana ghulâ bân sampèyan ta' noro' kèya marèn, buwâng ka tasè'. Berarti padâ bersè marèna nèka. Padâ bersè marèn dâ' dhusana nèka. Alhamdulillah, lagghu' aghâbây polè. Nyarè pangajiân polè. Yâ, tapè dâ' remma jhâ' rèng jhât manossa ta' bisa lepas dâri dhusa. Betul? Jhâ' rèng abâ' ta' alakowa dhusa, yâ terrè. Bân tao bân nèko. Iyâ, ta' tao, jhâ' kita èkabâdâ. Bâdâ tokang ater dâ' iyâ jârèya la, Kak. Bâdâ, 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 bâdâ. Bâ'en tao iyâ iku. Ta' tao ko'. Paghi' ngoca' ajhâl ghâb. Apa? Jhâ' èbukka'i labâng, langsung. Arowa bâ'en mon tao. Siap. Aghellâ'. Jhâ' kopa tako' teppa' kembiyan. Oh. Wah, wah, ngoca' mon tao bâ'en. Arowa lakèna rowa. Arapa? Abinè polè. Arowa sè pas dâlâ koros dâ' iyâ ro, terdhâ' atèna. Jhâ' omma tao. Jhâ' engko'. Engko' rè mon bâdâ apa tao kadâ'. Berarti jârèya CCTV. Jhâ' rèng bhârâng nga' ghânèka, bhârâng bânnè aib èkabâtta ka orèng. Ah, bâdâ polè jhâ' nabâi ghâbây. Aro bân tao arapa ma' soghi. Ta' tao. Arajâ. Ghurun ma' cè' taona bân ru-ghuruna rèya ko'. Mon tokang ghâbây bânta ta' iyâ. Sènga' mon bâdâ orèng entar ka compo'na sampèyan abânta tatangghâna, jhâ' èngghi'in. Karna mon èngghi'in, ghu'-lagghu' sè èkabânta pagghun sampèyan. Hah, siapa èkowa? Iyâ, Na'. Siapa èkowa? Iyâ, Na'. Jhâ' rajâ tanganna, Na'. Ghulâ mènta'a akor ghi, kanto ghi. Jâgâ, jâgâ persaudaraan ghi. Jhâ' tokaran ghi. Marèna para' pèlèyan ghi. Rowa calon-calon la masang ghâbâr kabbhi. Presiden ampon, la ghenna' ampon. Dhâddhi calon presiden, calon wakil presiden, ghenna'. Ghulâ matora, setiap orang pasti berbeda pèlèna. Sènga' jhâ' tokaran polana gara-gara perbedaan. Èdingngaghi. Jual dan promosikan calonmu, jangan sampai kau jahat kepada calon yang lain. Lah, dâ' iyâ bhâi la. Dindi, bâ. Èdingngaghi. Dhâddhi sè èkoca' ghulâ, calon empèyan ghânèka la promosiyaghi, jhâ' sampè' ca'-ngoca'in calon laèn. Ta' lebur. La, neng-neng. Mon pas nèka sang koca'en, koca'en, koca'en. Panas kabâdâ'ân Indonesia nèka, Pak. Pelengngen mangkè, Pak Camat nèka. Èlang ghântengnga, Pak. Mon patheng mentheddheng ngono lho, iyâ. Ta' iyâ, Pak Camat. Oh, mangkè Pak Kapolsek pelengngen. Danramil pelengngen, mon pas bâdâ kasus nèng è kecamatan kanto. Èngghi napa bhunten? Gara-gara nèka pasalan napa? Ma' ècoko'. Neng-neng. Onèng kalajângan, empèyan? Onèng. Ghâruwa empèyan dâlâ bâk-tabâk-bâk sè nyarè angèn, sè terro maongghâ'â. San la ongghâ lajângnga bâ ghunjân-onjhânan, dâ' iyâ kana. Sè è bâbâ adhângnga. Ella, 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 neng-neng. Jhâ' tokaran. Perbedaan ampon biyasa. Ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka odi' karena berbeda. Mon ta' berbeda, ta' kèra lebur nèka ten. Ghulâ soro aqiro'at, ghellâ' ghuru. Sowara ghulâ ta' bisa ten. Adâ' jâ ta' tao ghulâ qiro'at. Bilân ghulâ terro nyamana, pas bâdâ sè aberri' pètodus bân matèya ghulâ. Soro, ente' ghâllu, soro ngontal bâ'in ka Dungdung. Ongghuwân. Bâ'in ka Dungdung soro, abo orè pèpèt ta' docor ka lè'èr ma' namona. Nèka la bâdâ bâgiyânna. Anapa nèka mangkèn nèka? Wah, nèka, Pak Camat nèka. Pak Camat pon la andi' bâgiyân dhibi'. Pak Camat soro pidato ta' tao jâ. Ghulâ soro dhâddhi Pak Camat, salbut. Èngghi. Dhâddhi nèka berbeda, lebur, Pak. Nèka bâdâ lakè'an, bâdâ binè'an, berbeda. Lebur. Nèka mon pas padâ kabbhi, lakè' kabbhi. Tandhiyân jâ. Bidi' kabbhi. Sapa sè ngèssè'ana? Lakè' kabbhi. Dimma bâdâna? Paham? Gara-gara berbeda. Rè, wah, lè ana' apa sekolah ka TPQ. Betul? Dhâddhi, ayo, empèyan jhâ' tokaran. Ta' lebur. Ampon, tenang-tenang. Torè, sèra bhâi sè terpilih ghu'-lagghu, malar moghâ dhâddhiyâ pimpinan sè bertanggung jawab amanah. Amin. Empèyan atoro' ghuru, saè. Ghuru adhâbu nèka, pon, yâ, torèn. Ghulâ ta' ro'-noro' bab nèka, ghulâ apidatoa. Èngghi, pon. Lanjut. Aja lanjut, dan lo lè berapa? Hah? Ollè 53 korang 7 mennit. Sapa sè ngangghu semma' Madhurâ? Jhâu. Kèng aku lesso, aku limpu. Adhu, jâ-kajâ. Iyâ, polana ta' pidato dhibi'. Apidato nèka para rabu sè kalèsso napa? Tè'-dântè'na rowa. Bukan la ghellâ' sè dâteng. Tojo sè. Jhâjhân sè nya'-bânnya' no dâlâ tè' temmo ropana yâ, dho. Ngèrèng, èngghi. Ngèrèng, èngghi. Ta' dhuli ongghâ. Ta' dhuli dâteng è dântè'. Dâteng adâ', yâ abit pas doang. Aro sè lesso. Nomer duwâ', sè nyarèya materi nè. Bengka jora cèthak rèya. Anapa, Ma? Anapa mon dhâ-padâ ghi' Muslim? Wah! Aro. Aro. Bâdâ cangghâna jârèya. Jârèya YouTuber jârèya. Jârèya sè matadâ'ân materi. Jârèya marèn engko' ngallè-ngallè kèya jârèya. Nah. Ya Allah. Èngghi, jârèya sè matadâ'ân materi. Kan kaulâ sambi harus mikir, kan? Èngghi, kan? Èngghi. Maka dari panèka, ya, harus sama-sama tahu diri lah. Bâdâ dâ' iyâ, non. La, nèser Kè Musleh lesso, kana'. Wa' ngabâs mowana cora' layu, la. Pas bilâ sè ta' seddhi nganyai jârèya mon bâdâ iyâ, tuh. Embuwin kèrè kan tempe ngara. Pon. È kanto nèka ngopènè Al-Qur'an nèka. Kè Abdul Karim nèka ngopènè Al-Qur'an. Pottrana sampèyan pas ngajhi Al-Qur'an. Kènè'-kènè' èkennallaghi Qur'an. Mon ghi' bâdâ sè morok nga' nèka, dhisa ka'dinto salamet. Karna ca'èpon mènabi Allah la kadhung matorona musibah dâri langngè', pas Allah nèka ghi' mèreng bâdâ orèng sè kenceng morok Al-Qur'an ka na'-kana', maka ka'dinto ca'èpon èpaburung musibana. Nah, burung musibana. Anapa ma' burung? Barokana mangkana oddhâk, yu. Pottrana, "Ayo, Na', ngajhi, Na'." Sanèka. "Ayo, ongghâ ka langghâr." Karna langghâr nèka palèng towa, towa'an bân mosolla. È dimma lambâ' orèng ngoca' mosolla, jhâ' tadâ'. Towa'an bân mosolla langghâr nèka. Mangkana sampèyan mon ngoca' ongghâ, langghâr adâ' ongghâ ka mosolla. Mosolla ghi' buruwân, yâ. Mon lambâ' langghâr, bhender èngghi, ghi? Mon ghi' langghâr lebur lambâ', dâlem ngepesdu. Matè ka wudhu. Bâ' ngajirbi. Bhender, bhender. Bânnè sin lambâ', sen. Matè ka sen bis. Iyâ. Lebur bis akas. Matè ka sen bis. Sen lambâ'. Ta' ngapèstowè, ngepès mon lambâ'. Bhender, ghi? Bâ' jhâbâr bâ. Bâ' jhâbâr bâ, bâ, bâ. A jhâbâr a. Ta' ngepès, adhu, ta' tao ra. Tapè empèyan jhâ' ca'-ngoca'è ngepès bân jhâbâr. Anèka kèyaè ollèna jhâbârân. Bânnè ollèna fathah rè. Bhender. Mon tasydid napa pon, Pak? Seddu. Ko' enga' ka seddu lambâ'. Seddu. Lebur lambâ'. Pokolan. Molèndong lambâ'. Bhender? Molèndong dina. Mala kadhâng paghi' neng sini. Lambâ'. Ghi' adâ' okoman. Satèya jhâ' pas èokom, nè. Pas ètuntut ka polisi, visum. Pas malèndâng ongghu. Adâ' mondhuk maghi ghuru ngajhi. Mondhuk è polsek. Mondhuk è polres. Adhu. Soro manfaat èlmona, jhâ' kèyaèna èokom. Wahai wali murid dan wali santri, bilâ sampèyan ta' kasokan bân ta' tarèma, pottrana ècobi', pottrana ètokol, pottrana èpèlès, maddhek langghâr dhibi', ajhâri dhibi'. Betul? È bâdâ remma, Tad, ana' ghulâ, Tad, mandhâr bâ sanèka, Tad. Ana'na meller. Wuh. Sala ngajhi ta' èpasra'aghi. Lepas malolo, lepas bâdâ morèd anyar polè. Aosengan. Tanya'aghi bân Tad Abdul Karim, "Ana'na sapa, Bâncong?" "Eppa'," èko. Pasra'aghi, nyambi bherrâs, nyambi tellor, nyambi ghulâ. Ta' langkong, Ustad, ka'dinto toro-matoro ana' abdhina. Meller, Ustad. Èngghi, èngghi, ta' napa, ta' napa. Èngghi, èngghi. Kata bulurra tellor. Ta' èghuringè, iyâ. Mellèyaghin mènnya' ka'dinto, Ustad, kèng sè nyambiyâ mènnya' cè' berrâ'na. Siah. Èngghi, èngghi, èngghi. Oh, wah, ghâghâ. Apa jhâ' ghun entar neng sakalèyan? Wah, marè. Nèser ka, dhu nèser ka ghuru ngajhi, sala la ngopènè, padâ apa? Sè bâdâ ghun salam malolo. Ghi. La pas kalèro malolo. Ana'na ta' kalèro sakalè. Pas ghun ustad kalèro malolo. Huh, tao. Ini kecil. Ma' modi aghellâ' sampèyan. Tellat mèkkèr sampèyan. Yo, tell me. Dikit lagi. Islam itu katanya kalau mau dirusak secara fisik, acaroka, atokara, ta' kèra mennang, ten. Fanatik rèng Islam nèka. Coba Islam koca'è. Mon ta' nyambi arè' sampèyan makè ta' abhâjâng. Abhâjâng ta' abhâjâng, yâ. Kèng nyambi arè' sampèyan, pagghun, pegghel, bhender. Ternyata Islam itu bisa hancur gara-gara tiga hal. Satu, keluarga orang-orang Islam dihancurkan. Dengan cara apa? Ibu-ibu ente' paèjhâb sè adidi'è pottrana. Ghâbâyyaghi aplikasi, sè sibuk, no. Keranjang kuning, kèng la tadâ' la. TikTok Shop adâ' la. Dhâddhi nèka, terros èpasibuk, dâlla kaloppaè mon mendidik ana'. Dua, rusak pendidikan-pendidikan agama. Langghâr jhâ' papaju, Maksodda dâremma? Dâremma ghuruna sè sampè' akasta dhâddhi ghuru ngajhi, ghuruna sè sengka' dhâddhi ghuru ngajhi. Anapa? Mon èsallaghi malolo. Dhi-budhi ma' ghuru ngajhi. Ambu, ambu kana', ambu kana'. La, ko' lesso sè ngajhi. Pas sapa sè ngajhârna? Tello', fitnah tokoh-tokoh agamanya. Adhu tokoh-tokoh agamanya. Dhi-budhina san la tokoh agama salèng atokaran, wibawanya turun. Pas rèng-orèng pas endâ', "Mon pas kèyaè atokaran nga' jârèya kana', jhâ' ka ghuru." Adâ' apa? Èlang wibawana. Itu sebenarnya adalah usaha untuk menghancurkan Islam. Arèya, èterrossaghi bârâmma jhâ' la cengngang dâ' iyâ rèya. Terros, terros, terros. Atorraghi la semaput rowa. Èdhântè', apana sè èdhântè', yu? Dhâddhi nèka, ta' langkong. Jhâ' pas sampè' ghuru ngajhi panèka, ghuru TPA, ghuru TPQ, jhâ' pas sampè' sengka sè moroka. Yu, dâ' remma, semangat. Jhâ' fitnah. Mon parlo sampèyan entar, Ustaz Abdul Karim. Jhâ' dhing-ngèdhingngaghi, ta'? Bâdâ ghulâ, ta'? Bo, ghâgghâ mon nèka. Mon masalah santrè, ta', sampèyan ta' osa wet-ruwet. Bi' ghulâ, apa, anu, na'-ana' kabbhi soro aghâbây bi' ghulâ. Ba. Apa? Ta' ghâllu. Èsangghu ajhâlân langghâr mon dâ' santrèna. Mala pola sampèyan. Mangèyan, sè mèyan, sè nyaranyè, sè ghi' du-ngodâ nèka. Torè, ngandung. Iyâ, mon andi' lakè, mon ta' andi' lakè, la. Andi' lakè, ngandung. Dâgghi' pas andi' ana', andi' ana', sabâ' ka langghâr. Demi napa? Ngodi'in langghâr, ngodi'in madrasah. Ngodi'in pesantren. Berarti sampèyan ampon ikut andil dalam perjuangan. Makè ta' berjuang dhibi', tapè la nyombhâng pottrana. Dâremma. Setuju? Ibu setuju ngandung polè? Arowa. Wah, dâ' iyâ. Ma' malolo tako' ta' seksi sampèyan, yu. Mon pas ana'na sampèyan alèm kabbhi, apal Qur'an kabbhi. Dâ' sandhâ, yâ, amin. Terros soro ngandung, tandhâ, orèng apa bân, yu, yu. Oh, yan anu, amin. Ghânèka maksodda ghulâ èsombhângaghi nga' ghânèka, pottrana sampèyan lè alèm. Pottrana sampèyan lè dhâddhi orèng sè saè. Sanèka, dhâr apal Qur'an kabbhi. Dhâr dhâddhiyâ tokoh agama, tokoh masyarakat. Dhâr jhâjhâ kabbhi. Ayo ngandung. Lah, jârèya panja'. Bârâmma rè kana'? Padâ mandhâ iyâ. Lapar sampèyan. Èngghi ngakan. Ten. Ah, ollè ngapa rè? Yâ la, la. Mon ta' nèng bâlâi ko' toronna. Can lakè'an, "Cocok, Yai, cocok, Yai." Lakè'an setuju malolo, "Cocok, Yai, cocok, Yai." Palèng dia, "Terros, Yai, terros, Yai." Palakè'an marè ngancam, "Bân mon ta' endâ' ngandung, ko' nyarèya sè bisa ngandung." Pangoca', "Mayu, mayu, mayu, mayu." Aduh. Ma' cora' sukses tang provokasi rè kan. Oh, siap, ya. Alhamdulillah, satu server kau dengan diriku. Ya, tapè jhâ' rèng ghulâ bânnè malaè jhubâ' nè. Tèngghi. Jhâ' sakèng ghulâ malaè azina, buru ghulâ bâlâbbhâk. Obbhâr mon parlo ghulâ. Tapè jhâ' rèng empèyan andi' lakè andi' binè, betul? Ayo, ana'na rè dhâddhi rèng molja, pas sombhângaghi ka madrasah, sombhângaghi ka mosolla. Anapa? Ollè ghulâ mator. Madrasah sè bâdâ nèng è dhisa-dhisa ghuru mangkèn, èdingngaghi. Ghâruwa lebbi bhunga èsombhâng morèd tèmbhâng pèssè mangkèn. Empèyan makè ta' tao, iyâ jhâ' rèng ta' ngèdhing kabhâr empèyan. Èdingngaghi. Arowa mon bânnya' morèdda bhunga. Anapa? Mon bânnya' morèdda bisa disiplin. Èpadisiplin morèd bisa. Mon ghun katello sakellas. Parèng kèng tong duwâ' tello' ghântèna. È bâdâ remma kurikulum, ma'. Ayo, mara. Bâdâ sè nakal, èancam bân wali kellassa. Bân mon pas parghun dâ' iyâ, ta' èpongghâ bân ko'. Pangoca' morèdda, "Ngallèya." Mara pangoca' apa, mara? Pangoca', "Bu, lana', lana', jhâ' ngallè, na', lana'." "Enjâ', enjâ', ongghâ." Adâ' apa? Dhâddhi, morèdda makè maèn bal-balan, makè napa toron. Jadi, morèd sakonè'. Kèng mon pas bânnya' morèd kan bisa disiplin. Bisa. Bâdâ sè nakal. Ta' èpongghâ bân ko'. Ambu, ambu. Arèya. Iyâ, mon pasantrèn jhâ' la èbuwân ghuru tèngghi. Ngaku rajâ Tanjung ghuru. Ambu, ambu, ambu. Kono, kono, kono. Yo, sè bânnya' lambâna mon nga' bân dinna', bânnya'. Embuh. Anu, embuh, embuh, embuh. Bisa, kan? Mon nèng katello, jhâ' pas terapas, kè. Karè madrasah, no. Bang ngoca', "Dâmma la, kowa?" "Adâ' morèd sakalè, kowa." "Arapa, kowa?" "Iyâ, jhâ' rèng terapas, ambu ongghu, kowa." Sakola'an jhân bânnya' pèlèyan, mangkèn. Bhender? Iya, begitu. Demikian yang bisa saya sampaikan. Jhâ'. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Bân sèra du'an, yâ. Bâdâ kèyaè laèn. Dhâggi' marèn kan bâdâ marhaban, ghi' bâdâ napa? Apa, yâ? Oh, bâdâ undian umroh. Ya Allah. Mah, ghulâ sè èpaumroh. Ghulâ. Bânnè, jân. Ta' mèlo kèyaèna, jân. Yâ, mayu. Si, deg-degan, wan. Korang apa yâ umroh apa ila korang, boy? Attas ka mattas ka dia? Attas. Hadiah umroh akan segera diundi. Semoga ada yang segera dipanggil oleh Nabi Muhammad supaya bisa berziarah kepada beliau di Madinah. Bismillahirrahmanirrahim. Si. Oh. Kulkas. Engko' soro ngondi kulkas polè. Alhamdulillah. Embiyan neggu' kupon. Kaulâ ma' ta' èberri'. Embiyan mangoca' mèla korang, Bu. Embiyan ta' andi'. Nolès dhibi', nolès, nolès. Oh, mellè. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, èbuk-buk, ana'. Leng-leng. Bâdâ remma rèya. Adâ' tè ambuna, bâdâ, Ma? Sambil berdoa, Pak Kiai. Oh, berdoa, doa, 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 doa. Aduh, aduh, aduh. Lebur kèna leng-leng. Buk-buk, buk-buk. Buka lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Siap. Aku. Siap. Apa? Kulkas, kulkas ini, kulkas, kulkas. Kulkas. 0019. Aduh. 35. 1935. Tiga kali. Tiga kali nanti, Pak Kiai.